Uşakları korumak gününä karşı akţiyada toplandılar Komrattakı altıncı okulun ilk klasından üürencilär hem onnarın anaları-bobaları. Kurumun temsilcileri annattılar paylananlara uşakların hakları için üürenmää, korunmaya, mediţina yardımına hem koruntulu küçüklää. Akţiyanın vakıdında uşaklar için kuruldular viktorinalar, interaktiv oyunnar hem sınışlar, doorulu tanıştırmaa deyni onnarı haklarlan meraklı formada. Nicä urguladılar analar-bobalar, bölä olaylar yardım ederlär kaldırmaa haberi uurunu cümledä uşakların hakları için hem getirerlär büüklerin akıllarına cuvaplık için onnarın koruması hem uygunnuu için. Komratta bulunan halk advokatın temsilciliin başı Svetlana Mironova urguladı, ani uşakların haklarının koruması kalêr kurumun içindä baş neetlerin birisi. Наше представительство уже в качестве традиции. Bizim temsilcilik adetä görä geçirer her yıl bu yortuları dışarda, kurumun yanında. Biz isteeriz, ki uşaklar hem analar-bobalar bilsinnär uşakların haklarını hem borçları için, bilsinnär o iş için, ani devlet doorudêr ayırı dikkatlı buna, alarak esaba konstituţiya prinţipleri, korumaa ayleleri hem küçüklüü, hem bilsinnär o iş için, nasıl korumaa onnarın haklarını. Семьи и детства и знали о том, каким образом защитить их права. Halklararası uşakların koruma günü olêr taa bir sebep doorutmaa deyni cümnenin dikkatlığını küçüklüün soruşlarına, koruntulaa hem bir türlü kolaylıklara herbir uşak için.